Księga Przysłów. Rozdział 28. Odniesienie do Boga rozstrzyga o powodzeniu. Ucieka bezbożny, choć go nikt nie goni. Sprawiedliwy jest śmiały jak młody lew. Przez bunt w kraju wielu jest władców, a ktoś rozsądny, rozważny ład utrwala. Zły rządca, co biednych uciska, jest jak ulewa, co chleba nie daje. Kto prawo odrzuca, chwali bezbożnego. Kto strzeże pouczeń, na niego się oburza. Źli ludzie nie rozumieją sprawiedliwości, a szukający Pana pojmują wszystko. Lepszy ubogi postępujący bez zarzutu, niż przewrotny o 2 drogach, choć bogaty. Kto trzyma się prawa, jest synem rozsądnym. Przyjaciel rozwiązłych hańbą swego ojca. Kto odsetkami i lichwą powiększa majątek, ten zbiera dla litujących się nad biednym. Kto ucho odwraca, by prawa nie słuchać, tego nawet modlitwa jest wstrętna. Kto prawych sprowadza na złą drogę, sam w swój dół wpadnie, a czyści osiągną dobro. Mądry jest bogacz w swych oczach, lecz przejrzał go mądry biedak. Wielka jest radość, gdy prawi są górą, gdy się podnoszą bezbożni, każdy się chowa. Nie zazna szczęścia, kto swe przewiny ukrywa, kto je wyznaje, porzuca, dostąpi miłosierdzia. Szczęśliwy mąż, który stale żywi bojaźń, kto serce czyni upartym, wpadnie w nieszczęście. Lwem ryczącym, zgłodniałym niedźwiedziem jest bezbożny, gdy włada swym ludem. Książę ubogi w roztropność jest bogaty, w zdzierstwa. Jeśli łupiestwa nie znosi, dni swe przedłuży. Człowiek krwią ludzką obciążony ucieka do grobu. Niech go nie wstrzymują. Kto postępuje bez zarzutu, będzie ocalony. Chodzący 2 drogami, na jednej upadnie. Kto ziemię uprawia, nasyci się chlebem. Kto ściga ułudy, nasyci się nędzą. Mąż szczery obfituje w błogosławieństwa, a pośpieszny w bogaceniu się nie jest bez winy. Niedobrze jest kierować się względami ludzkimi. Za kęs chleba człowiek popełni przestępstwo. Człowiek chciwy pożąda bogactwa, nie wie, że bieda przyjdzie na niego. Kto napomina, łaskę w końcu znajdzie większą niż człowiek o gładkim języku. Kto ojca i matkę ograbia, mówiąc, to nie jest przestępstwo, jest wspólnikiem niszczyciela. Chciwiec spory wywołuje. Kto Panu zaufał, będzie nasycony. Kto swemu sercu zaufał, jest niemądry. Kto postępuje według mądrości, znajdzie ocalenie. Kto daje ubogim, nie zazna biedy. Kto oczy zamyka, obfituje w przekleństwa. Gdy podnoszą się bezbożni, każdy się chowa, lecz kiedy giną, mnożą się prawi. Rozdział 29. Kto mimo nagan pozostaje uparty, nagle dozna klęski, a nie ma lekarstwa. Gdy mnożą się prawi, cieszy się naród. Gdy rządzi bezbożny, naród wzdycha. Kto mądrość kocha, ojca raduje, a kto przestaje z nierządnicami, trwoni majątek. Król sprawiedliwością umacnia państwo, uciskając podatkami je niszczy. Człowiek, pochlebiając bliźniemu, zastawia mu sidła na nogi. W przewinie złego człowieka jest pułapka, prawy biegnie pełen radości. Sprawiedliwy zajmuje się sprawami ubogich, grzesznik nie ma dla nich zrozumienia. Szydercy miasto podniecają, podczas gdy mądrzy gniew uspokoją. Gdy mądry spiera się z głupim, ten krzyczy, śmieje się, nie ma pojednania. Zabójcy nienawidzą niewinnego, prawi o jego życie się troszczą. Niemądry ujawnia cały swój gniew, mądry stara się go uśmierzyć. Jeśli władca zważa na kłamstwa, wszyscy jego słudzy są bezbożni.
Spotykają się biedny i ciemięsca, Pan obydwu oczy oświeca. Jeśli król rzetelnie osądza sprawę biednych, tron swój umacnia na pokolenia. Rózga i karcenie udzielają mądrości. Chłopiec zostawiony sobie przynosi wstyd matce. Mnożą się występni, mnoży się i przewina, lecz prawi ujrzą ich upadek. Karć syna, a zapewni ci spokój i sprawi radość twej duszy. Gdy nie ma widzenia proroczego, naród się psuje. Szczęśliwy, kto prawa przestrzega. Słowami nie poprawi się niewolnika. Rozumie, a nie chce posłuchać. Widziałeś u kogo pośpiech w słowach? Więcej nadziei w głupim niż w takim. Kto niewolnika rozpuści za młodu, ten w końcu się spotka z uporem. Gniewliwy wszczyna kłótnie, zapalczywy mnoży przewiny. Człowieka poniża jego wyniosłość, duch uniżony zdobędzie szacunek. Wspólnik złodzieja wrogiem samego siebie, słyszy przekleństwo, a nic nie mówi. Strach przed człowiekiem jest sidłem, a kto Panu ufa, jest bezpieczny. Wielu szuka względów u władcy, lecz prawo każdego pochodzi od Boga. Niegodziwy człowiek jest wstrętny dla prawych, dla bezbożnych wstrętny ktoś prawej drogi. Zbiór 6, rozdział 30. Słowa Agura, syna Jake z Massa. Mowa tego męża do Itiela i Ukala. Jestem najgłupszy z ludzi, nie mam ludzkiego rozsądku. Nie nabyłem mądrości, bym wiedzę świętego posiadał. Kto wstąpił do nieba i zstąpił? Kto zebrał wiatr w swoje dłonie? Kto wody zawinął w płaszcz? Kto krańce ziemi utwierdził? Jakie jest jego imię, a syna? Czy ci może wiadomo? Każde słowo Boże wypróbowane, tarczą jest dla tych, co się doń chronią. Do słów Jego nic nie dodawaj, by cię nie skarcił i zostałbyś kłamcą. Proszę cię o 2 rzeczy, nie odmawiaj mi, nim umrę. Fałsz i kłamstwo oddal ode mnie, nie dawaj mi bogactwa ni nędzy. Żyw mnie chlebem niezbędnym, bym syty nie stał się niewierny i nie rzekł, a któż to jest Pan? Lub z biedy nie zaczął kraść i nie targnął się na imię mego Boga. Nie oczerniaj sługi przed Panem, by cię nie przeklął i poniósłbyś karę. Jest plemię, co ojca przeklina, matce nie chce błogosławić. Jest plemię czyste w swych oczach, a nie obmyte z brudów. Jest plemię o wzroku wyniosłym, powieki ma w górę wzniesione. Jest plemię o zębach jak miecze, a siekacze ma jak noże, by pożreć uciemiężonych w kraju, a spośród ludzi ubogich. Zbiór 7. Pijawka ma 2 córki, daj, daj. 3 rzeczy są nigdy niesyte, 4 nie mówią dość. Szeol, niepłodne łono, ziemia wody niesyta, ogień, co nie mówi dość. Oko, co ojca wyśmiewa, gardzi posłuchem dla matki, kruki nad rzeką wydziobią albo je pożrą orlęta. 3 rzeczy dla mnie za cudowne, a 4 poznać nie mogę. Drogi orła po niebie, drogi węża po skale, drogi okrętu po morzu, drogi męża u młodej kobiety. Tak postępuje cudzołożnica. Zjadła, otarła swe usta i rzekła, źle nie zrobiłam. Pod 3 rzeczami drży ziemia i 4 znieść nie może. Pod niewolnikiem, gdy jest królem, pod głupcem, gdy je dosyta, pod pogardzaną, gdy żoną zostanie, pod sługą, dziedziczką po pani. Są 4 istoty małe na ziemi, lecz nadzwyczaj mądre. Lud mrówczy, chociaż bez siły, a w lecie nazbiera żywności.
Góralki, lud wprawdzie niemocny, ale w skale mieszkania zakłada. Szarańcza, która choć nie ma króla, cała wyrusza w porządku. Jaszczurka, co da się schwycić rękami, a mieszka w pałacach królewskich. Ci trzej krok mają wspaniały i czterej chodzą wyniośle. Lew, najmocniejszy wśród zwierząt, przed niczym się nie cofa. Pies myśliwski lub kozioł i król, którego lud jest z nim. Niemądrze uniosłeś się dumą? Po namyśle rękę na usta, bo ucisk mleka daje masło, uciskanie nosa wywoła krew, uciskanie gniewu wzbudzi kłótnię. Zbiór 8, rozdział 31. Słowo do Lemuela, króla Massa, które skierowała do niego matka. Cóż, synu mego łona, cóż, synu moich ślubów. Nie dawaj kobietom swej mocy, ani godności gubiącym królów. Nie dla królów, Lemuelu, nie dla królów picie wina, ani dla władców pożądanie sycery, by pijąc praw nie zapomnieli prawa ubogich. Dajcie sycerę będącemu w udręce, wino zgorzkniałemu na duchu. Niech pije, niech o nędzy zapomni, na trud już nie pomny. Usta otwórz dla niezdolnych domowy, na sąd dla wszystkich godnych litości. Rządź uczciwie, usta swe otwórz, osądź uciemiężonych i biednych. Poemat o dzielnej niewieście. Niewiastę dzielną kto znajdzie? Jej wartość przewyższa perły. Serce małżonka jej ufa, na zyskach mu nie zbywa. Nie czyni mu źle, ale dobrze przez wszystkie dni jego życia. O wełnę i len się stara, pracuje starannie rękami. Podobnie jak okręt kupiecki żywność sprowadza z daleka. Wstaje, gdy jeszcze jest noc i żywność rozdziela domowi, a obowiązki swoim dziewczętom. Bada rolę i kupuje ją. Z zarobku swych rąk zasadza winnicę. Przepasuje mocą swe biodra, umacnia swoje ramiona. Widzi bogaty plon swojej pracy. Jej lampa wśród nocy nie gaśnie. Swe ręce wyciąga po kądziel, jej palce chwytają wrzeciono. Otwiera dłoń ubogiemu, do nędzarza wyciąga swe ręce. Dla domu nie boi się śniegu, bo cały dom odziany jest w szkarłat. Sporządza sobie przykrycie, jej suknia z bisioru i purpury. W bramie jej mąż szanowany, gdy wśród starszych swej ziemi zasiądzie. Len wyrabia i sprzedaje, pasy dostarcza kupcowi. Strojem jej siła i godność do dnia się przyszłego uśmiecha. Otwiera usta z mądrością, na języku jej miła nauka. Bada bieg spraw domowych, nie jada chleba lenistwa. Powstają synowie, aby ją wysławiać i mąż jej, by ją uwielbiać. Wiele córek zdolnie pracuje, lecz ty przewyższasz wszystkie. Kłamliwy wdzięk i marne jest piękno. Chwalić należy niewiastę, co boi się Pana. Uznajcie owoce jej rąk, niech w bramie sławią jej czyny.